Mseni wami, mseni wami, we baba. Awulethu mseni wami, mseni wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena musungibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, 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 we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena musungibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena musungibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Abantu baku-revolution, abantu bathi, "No, we are taking power to our own hand. We want to change things zibe ngendlela e-right." And umuntu omdala lapha phambili usinikeza i-direction yokuthi imishini, umhlaba wethu bewubuswa religiously, ubuswa traditionally, and bekungekho ubugebengu lobo bunje, bezingekho iy'nkinga lezi ezingaka. If sifuna ukusolva iy'nkinga zethu, asithi uma ngabe siya phambili yama-traditional leaders, si-recognize i-value yama-religious leaders into our communities, sibanikeze the higher voice so that sizoba ne-society e-stable, sizoba ne-society ene-future, ene-brighter future, because njengamanje the question engiyibuzayo, uma bethi bazosabisa abantu abakwi-revolution, cause bona bazabalaza, umzabalazo wabo babulale muphi umlungu? One. Number two, ake sithi-ke basebenze umzabalazo wokushintsha iy'mpilo zabantu, njengoba sinabantu manje, i-new society ebizwa ngamaphara, ephila emigwaqeni, ehlala ey'tradini, is that a struggle abasenzile? Abaphusha nge-agenda ye-colonist. Asimuveli nekufaneni ne-Australia nyalo, lapho abantu abangama-indigenous bomdabu bahlala emahlathini, baphila njengey'lwane. I-youth yakhona ayicabangi lutho, icabanga ama-drugs kuphela, and that's what is happening in our community nyalo, yabo. And abantu manje bafuna ukuzilwela through umkhonto. It's the only hope esinalo, and asikwazi ukuthula, ngeke futhi sithule, ngeke futhi sisatshiswe umuntu, asinandaba namuntu, sibheke i-focus yethu. Akekho umuntu omkhulu kunathi la, umuntu omkhulu uThixo kuphela, uNkulunkulu kuphela esimbhekile, esimsabayo, angathi makusitshelwa uye athi ukuthi akungenzeki, sithi akwenzeki. Uzosibulala. You know ukuthi how many times siyifa thina, uyangazi ukuthi ngiphila impilo yesingaki manje, yabona? Kade sasibulawa thina, sibuya kude, imiphefumulo yethu iyabuya, iya-revolve again and again and again and again. We don't care about this. Ngeke sisatshiswe thina ngabantu abafile, because umuntu ocabanga ukufa nokubulala ufile vele, because is dead. Ayikho enye isolution anayo, akanakho ukuphila emlonyeni wakhe, yabona, sengqondweni yakhe ukuphila akekho. Akathatha i-trauma yakhe ahlale nayo, aphile ne-trauma yakhe, aphile nge-fear, ngoba yena wazi ukuthi impilo is about fear. We don't need a fear thina, we need a change. Sifuna iy'ngane zethu zicabange about i-future, sifuna ukushintsha izwe lethu, izingane zethu zicabange about invention. La e-Afrika sinebhadi lokuthi asinayo i-invention. Kunamazwe akhululeke kudala e-Afrika, but awaka-inventi lutho. Ngaso sonke isikhathi uma kunezinto ezinhle nezibatshazwa emhlabeni ukuthi eyi, lento izaba lusizo, lezi zinto ziqhamuka kwamanye amazwe, thina siqhamuka sesizithenga nje noma siyinikelelwa, siyidonethelwa, ngoba sifana nesizwe esifile, because sigcwele siney'lima phakathi kwethu ezithi yinikezwa amandla, zibuye zizosabisana nabantu okufuna ngabe zibanikeza i-lights, zibanika ukukhanya. So sifuna ukwakha isizwe esizoba ne-youth ephikisana ngokuthi how can we change. Into ethile ibe so i-history always repeat itself, ngoba ama-mistake enziwe i-ruling party la e-South Africa, u-ANC, afana exactly nama-mistake ayenziwe yileyo party okuthiwa i-South African Party. Lekhathi abantu be-enjoya i-lifestyle, bese bebona ukuthi bese bebhayiziseka, 'cause umuntu osuke kade kuphethe that time usuke azi ukuthi uma ngakunikeza i-lifestyle eso, uzobhayiziseka vele, ngoba impilo kawuyazi vele. Siphuma ekuhluphekeni thina bantu abamnyama. Impilo yethu nje beyinzima. Ngisho abafundile bafunda through i-slavery. Muzo-imagine nje u-reverse ukuthi umuntu wafunda ngabo-1970s, 1960s, 1980s. For sure lo muntu lowo every day maka esikoleni wayebuya atholile induku, ashayiwe. Every day bekabuya ashayiwe, because that kind of education that time, it was a slavery education, yabo. Ushaya umuntu nje ungaxabene naye because uthi awuzwa, kanti maybe inkinga uyena ongakwazi uku-explainela wena ukwazi uku-understand, but wena uzoshawa. So i-mentality yalaba bantu abadala, sometimes we can singafila siba offended masibuka bona bobaba njengoBheki Cele sobenza. So i-mentality yabo vele ilimele, bafowethu. Labantu laba bangama-slaves, mentally slaves. Umuntu uma ngabe nokheka ingqondo-ke, kusuke kuphelile ngomuntu. Akukho kuhle nokubhetha okungavela kuye, because ingqondo i-knocked. So bakhule nje babuka izinto ngalelo liso lelo, uyabona? Impilo yabo nje ingalelo liso lelo nje, ukuthi uma umlungu engayi-approve lento, ayilungile leyo nto leyo. Uma i-America ingayi-approve leyo nto, leyo nto ayikhanyi, lento ayikho lento. Ingqondo ingalokho nje. Understand that kufuna sibe above nge-capacity yokucabanga, sibe nakho lokho ukuthi i-mission yethu kuwukwenyula abantu odakeni. Sibathanda bonke thina laba bantu, akekho umuntu esimzondayo. Kuwukuthi sifuna ukuthi izwe lethu libe ngendlela okufuna ukuthi libe yiyona. Sifuna ukuvikela leya nto ye-indigenous people extinction esiyibona ukuthi isivele seyenzekile. Miningi imizi esifile. Kunabomama manje la e-South Africa, kunabomama uthothi bena ingane eziwu-3 sezikunyawupe zonke and zincane, but besinaye u-government, sino-government one-perception e-wrong. Even ngisho ama-means of dealing with i-crime, if ungambuza yena umhlonishwa lo wamaphoyisa ukuthi imaphi ama-means owasebenzisayo e-crime, uzokutshela nje ukuthi amaphoyisa akufuna bophe uma isigebengu sinenkani, silahlwe phansi ngohlamvu. Akanawo ama-plan. Uma uzothena ulokhuzana, u-primary plan wakho yini, u-secondary plan wakho we-crime prevention yini, u-tertiary plan we-crime prevention wakho yini? Because you can't just go where you labeling people abenza izinto ezi-wrong as criminals, because everything enziwa umuntu, there are reason behind. There must be primary plan where you facilitate from school level, from kindergarten. You send a facilitation ukuthi how to do into ezithile. Uma usenza into ethile, you are doing thing wrong. If unenkinga ethile ekudrivele entini ethile, do this thing. Benze ne-collaboration of government. We can't give them ama-ideas because they don't have ideas. Thina sakho umkhonto, bafowethu. Mase isikhathi sesifikile, sesi-right, siyohlala phansi si-brainstorme ukuthi how do we build i-country yethu, how do we make things happen? Because to fight crime does not mean ukuthi kufuna ube nabantu abaningi abahlomile abazohamba besabisa abantu ngey'bhamu or beshaya abantu emgwaqeni. No, there are positive means that you can use oku-influence abantu ukuthi baphume ebugebengwini, because the best way of doing things is when you are attracting people instead of scaring them. Ngiyabonga, ma-comrade. Eish.